Дойдубар кэлэ сылдьабын. 2013 сыл 30 күнэ. Ийэм аҕам дьиэлэрэ. Икки күнү быһа ардах түстэнэн дьиэ. Ылбыт Арамаан дьиэтэ. Дьулус тэпилииссэ Хортоопуй Мындырбан эбэ. Чөркөөх туһунан кинигэ үчүгэй эбит, үлэ бөҕө буолбут, тиритии-хорутуу, түбүгүрүү бөҕө буолбут. Ол эрээри үчүгэй өттүгэр киһи сүбэлиэн сөп этэ да, сүбэлэһиэн сөп эбит да, баарыка миэхэ суоннаабатах. Этэр этии бөҕө наада эбит. Егор Дмитриевич Андросов туох да абытайдык көмөлөспүтэ ону. Дмитрий Степанович кэлэ-кэлэ тутуһар үһү наар ол өлбүтүн кэннэ ол сыыспыт дьэ он букатын маппыт ини. Уонна букатыгар кэлэ-кэлэ өссө кинигэ тугу таххарыгар председатель буолуохтаах этэ Дмитрий Степанович ону кыаҕа суох наһаа ыалдьар уонна балтылара арыгылаан тоҥон өлөн хайаан бэйэтэ өлбөт кыһыт быйыл хата сэнэх Уонна буҕатыгар тиийэ-тиийэ наар ити дьону уһулбуккун, бу дьону уһулбуккут диэн. Наар бэйэтэ үлэлээбитин урук сопхуос хааскы саҕанааҕыны уһулуттарар. Уһулуттараары тоҕус сорук оттону уһулуйа сатаатахтара диэни. Романа Дмитрий Степанович эһиттэн аҕалатта саҕана. Ээ, бу аҕуҥа түөрдэ дибиэ. Тоҕо эрэйдээхпин. Онно мен симсэнэх. Бу оҕонньордоох давление тэҥҥэ суох буолан Ис уорганынан эрэйдэнэр быһыылаах иһинэн хабаҕынан иһин. Ии саас үлэ сыста быһыылаах этэ. Кинигэ сыала-соруга диэн баар. Ону түмүк этиитэ кэскилгэ ананар, кэлэр чөркөөхтөргө. Ол этэр этиитэ хара маҥнайгыттан иһин биир эрэйиллиэхтээх, отугата суох уонна кут-сүр диэн баар киһи дууһатын хамнатар уйулҕа эйгэтэ ол. Онно наһаа үчүгэй ахтыылар буолуохтаахтар бары ити Хибиэтэ Мария Лебедева ийэтин ахтыбыта наһаа үчүгэй итирдик. Оттон дьэ би кэнники кинигэ барыта ахтыы буолуохтаах. Оччо киһи, киһи уйадыйан төрөөбүт дойдугар ахтылҕанын иҥин тахсара иҥин ити нуоталар аҕыйахтар, уохтар. География, хронология өйдөбүлүнэн барбыт. Уонна Чөкөөх эмээхин миэхэ биирдэ күн бэйэтэ кэпсээбитэ дии. Икки үйэ анараа өттүгэр олорбута дии. Ким диэн Миитэрэй? Хуурумалла. Ким этэй? Ол Чөкөөх эмээхин историята ол архивка уоҕун иһин киллэрбэттэр. Архивка уох диэн буолбатах Дмитрий Дмитрий Кононович кэпсээнин иһин киириэхтээх. Чөкөөх эмээхин аатынан ааттаммыт Чөркөөх бу. Уонна Муҥхалаах Ээрэкээн диэн Ойуунускай буллаҕына ити уус-ураннаан суруйбута. Чопчу устуоруйата инник буолбатах ити Тыгын Дархан иннинээҕи киһи буолуохтаах өссө. Маны түһүйээн курдук, мама курдук инни киирэрэ хөбө эрэ хөбө буолар. Оҕотун Мэхээлэ куттанан ыалдьа сыспыт. Эрэйдээх. Оҕотоҕун матасыҥҥа ситтэрэн баран истэҕинэ арай ойоҕоһунан туох эрэ хара эккирэтэн иһэр курдук үһү. Ойуун эккирэтэн иһэр диэн өйдөөн көрбүтэ пааматынньык турар үһү. Эппэккэ эрэ оҥорбуттар. Олохтоох оҕотоон олорор хаас аайы оҕотоон сайылыыр оҕонньорго итиэхтэй. Ити буллаҕына эн ойуун пааматынньыгын этээн баттым мэҥэрбин көрө иликпин. Ол гынан баран Ким пааматынньыгый? Ити Муҥхалаах эрэ анаммыт буоллаҕына чопчу оннук уус-ураннык оннук айыахтарын наада. Хаҥаластар Тыгын Дарханнарын, былыргы хаартыскаҕа уһуох дьонун уус-ураннык айан ини категория баар киритиэрий. Ол онон искусство биир жанра. Онон уруһуйдаабыттара оннук барда. Оттон муҥхалаах ээрэкээҥҥин оннук буолуохтаах этэ. Ону бile Иван Васильевич Попов уруһуйа Мээдэ булан. Германияҕа баар уруһуйугар маарыннатан оҥорбут буллаххына сыыһа. Ол Попов уруһуйа маарыннаппыта. Ол сыыһа. Ол кинигэҕэ баай, ол оруобуна Онну буолбат. Холобур уруһуйга көрдөххүнэ ол ойуун ханна баҕара кинигэ ойуун кыыһа турара ол баар. Ол киһи турар онно. Инде муҥхалаах эрекээн Мин билбэппин муҥхалаах эреккэлээҕинэн баран ол ойуун Уйбаан Васильев ойууларын көрдөхпүнэ оннук. Таатта ууһа Хаҥаластан кэлбит муҥхалаах эрекээттэн ааҕылынар гынан Дьөһөгөй таҥараҕа наһаа чугас тоҕойутаха үһүс халлаан биһиэхэ кини атыыр үөрүн батыһан ол бэччиэһэ дьириҥэр ол туһунан кини буолуохтаах этэ. Отугата уох буллаҕына сыыһа. Ону муҥхалаах эрикээн туох диэн буллаҕай Хаамый кэс тыла диэн манна улахан өйдөөх дьоннор уруйааччылар үөскүөхтэрэ диэн эппит тыла. Ол һуулдьу сулус буолуохтаах. Отубутугар пааматынньыкка эмиэ көстүөхтээх. Ону ити баран көрүөххэ наада. Тугу уруйдаабыттара, тугу туруорбуттара. Отон Попов киэнэ турар. Онон мин тугу даҕаны аахпаппын, билбэппин, көрбөппүн эрээри Попов ойуулара хартыыналарга баар ол ойуун турар онно. Оруобуна хараххар быраҕыллар дии. Ол сыыһа. Ол атын ойуун. Аныгы ойуун. Ол аныгы ойуун диэн ол хара ойуун. Хара. Муҥхалаах эрэкээнин буллаҕына барыта баар этэ. Кини үрүҥ да ойуун, алгысчыт даҕаны, кини хара да ойуун, иэмэх да ойуун, кини кинээс даҕаны, кини дьохсоҕон ойуун диэн даҕаны. Биэс сиэннээх этэ, Дьүлэй диэн, Ойуун диэн, Дьохсоҕон диэн, олор ити бөһүөлэк нэһилиэк буолан тураллар. Уонна киһи кэпсээниттэн суруйар диэн ол барыта таба диэн буолбатаҕа. Ону бырыһыаннаан иҥин ылар наукаҕа эмиэ эйгэ баар кэрдиистэр. Ону көрүөхпүт. Нина Павловна туруоруу үйэлээх улахан үлэ буллаҕа дии. Улаханнык ырытыллан үлэлиэххэ наада. Петр Егорович ийэтин Новгородова да? Ийэтэ. Евдей Исаевна мин аҕам ээ мин ийэм Тиэхэнэбинэ. Онно ол Дьэбдьиэй эмээхин Бүөтүргэ этэр эбит үһү. Тиэхээн оҕонньорум быраата диир эбит үһү. Ону ол эмээхин тыллааҕын мин көрөбүн эрэ, көрөн, көрөн эрэ билэбин. Онно кэпсэппэтим эмээхин. Инники көрбөт буолла буоллаҕа. Отон ити Чураайты Хэмин Новгородовка онно кини туох халпабытын төрүттээбит улуу киһибитигэр туох сыһыаннааҕый Новгородовалар, Новгородовтар? Ээ, мы хаттан билиэхпин ол. Гиэнэ бара сылдьыбыт этэ дии депутакка турарыгар. Ол учуонай лингвист Новгородов мин эбэбинэн эмиэ сыдьаан кини киниттэн сыдьааннаахпын диэн олтоҥолорго эппит этэ. Ожи Бүөтүгүрү сен хаан уруу дэммэт гынан баран аймаҕын да оччоҕо Педьевелебис ийэтэ мин ийэм Педьевелебис эһэтэ мин эһэм бииргэ төрөөтөхтөр холобура. Оччоҕуна Ийэбитинэ ону Педьевелебис. Кыһыл көмүс сыбаайбаларыгар кулуупка ылбыттара улаханнык киэҥник уонна дьиэлэрин кыра дьиэлэрин куруусус дьиэтигэр олорор дьахтар көтүрэн сүүһүнэн киһи аһаатыбыт быһыылаах ити алтыанча сэттиэнчэ киһи буолуо ону онно бастаан туох ити олоҥхотун кинигэтин олоҥхоҕо онно туруммут этэ суруллубут этэ онно онно Николай Гурьевич кыыһа Олоҥхо институтун туоҕар үлэһитэ олоҥхо туһунан кинигэ аҕалан бэлэхтээбитэ. Онно эн ЮНЕСКО чилиэнэ буоллун иһин диэбэтэхтэрэ буола илик олох ыраах. Ол хаҥа онно ханаммыт этэ олоҥхоҕо. Онно буоллаҕына аны эттэ оҕонньор бу манна мин биир хаан аймаҕым олорор ээ диэбитэ. Болтоҥо тардыылаах хаан аймаҕым олорор диэбитэ ол иһин кини эмиэ биһиэхэ маарынныыр тыллаах-өстөөх эбит Ону кэнники билэ сылдьабын диэбитэ. Ону бары Болтоҥоттон Чурапчыттан куораттан дьон бөҕө кэлбит этэ. Ол иһин олорго баар буолуо диэбиттэр. Ити хас сыллаах этэ? Ээ, үрдээх этэ бил. Ааналаах билигин Ото бу манна туохха ити успуорзалга бырааһынньык буолбута дии Петя Егорович киэнэ. Бу Анна Испирдиэнэлиин холбоспуттара хас сыл этэ. Туохха эрэ сылдьыбытым мин эмиэ сылдьыбытым. Оттон кыһыл көмүс сыбаайбалара кулуупка буолбута торжественно буотун улахан онтон аһылыга ол анараа дьиэҕэ анараа дьиэ баран мэппитэ манна хаанылма. Ол кыһыл көмүс сыбаайба бион сыллар этэ да. Ол буолар ааттар. Ону буоллаҕына Па ону манна балтым олоро ким буоллаҕа диэтэ ону куораттан кэлбит дьахталлар бааллар эһиэнньигэттэр аймахтар буруйабыт иҥин ону онтон буола диэбиттэрэ буолуону ити Ирина Афанасьевна Аммосова диэбиттэрэ ону пахай оҕонньор сымыанан эттэ диэбитим мин аны ону убут сыманан билиин кэлэн мин тугу да билбэппин онну сиэ сыманан этэ турар быһыылаах диэбиппэр сымыйата уох Новгородовтар кыргыттара эбэлэрбит диибит. Дьэ, булан Эбэлэргит да? Кини ийэтин ийэтэ. Ээ, ийэтин аҕата. Мин ийэм аҕата. Эһэлэрбит эһэлэрбит. Ити дии, ити да бутуйаҕын эн. Эһэлэргит да эбэлэргит да? Эһэлэрбит. Эһэлэргит. Ону биирдэ арай бу оҕонньор оскуола үлэлиир. Өссө дириэктэрдии сылдьара буолуо. Түннүк аннынан кэллэ. Кыбы паапката кыбыммытынан үлэлээн эбиэккэ. Ону пиэдьибэрэ аһыы олоробут. Ону буолла дьэ киирэн истэхтэ кэпсэтэ олоробутун ноо хата ыалдьыт баар дуу диэтэ бу киһибин киһи. Ону мин эттим төрөөбүт таайбын булан олоробун Болтоҥоттон киһи кэлэн олорор. Хата бу үчүгэй диэтэ оҕонньор. Биһи оҕонньорбут. Өҥөйөн көрбүтэ пиэдьибэр эбит. Аймахтыы хаан аймахтыы буолан олоробут диэтэ Бүөтүр. Ону буола билии суох мин ийэм буоллаҕына Тиэхаан да Тиэхаан диэн айманар этэ ол кыыһа ол сиэнэ манна сылдьар диэн хантан билээхтиэй эмээхин биһи да билбэт. Ону оттон буолла ийэтэ Болтоҥо эбит дии аны Новгородова эбит Балбаара дии. Пенсията халбар баар оттон Балбаара Тиэхэнэмнэн Новгородова дии. Халарха өтөлө буолан өллө диэн ол аата Халарха оттон Ара буолла дии. Аҕам буоллаҕына Омуоһап Афанасий Федотович куттах аһаабат буолан өллө диэн. Ол аата араак, куттах араак. Иккиэн араак. Ону ити ыйыталлар эбит ээ. Туохха тыҥам ыалдьарыгар уонна туох эмэ улахан ыарыы ыыртаҕына тэдүгүтэр араак баар дуо диэн. Ону араак диэн билбэтэҕим оттон. Иэһэмэ айка. Ону ол ийэм хабарҕа төлө буолан өлбүт. Нуучча бу мантыгабын оҥотторорбор нуучча быраас буол кэлэн үчүгэй балыыһаттахпына көрбүт ону ол аата баар диэбитэ. Мин пищевод уорулла буолан өлбүт ас барбат. Ону буоллаҕына аҕам буоллаҕына оттон желудок ыарыытынан диэппин ол аата ханнык эрэ өттүнэн баар эбит диэбитэ. Оччоҕуна маннык ыйытыы. Эһиги билин аҕыһын эн аҕыһын һэттуон тоҕуһун педигурус хаһай? Үбэ Аҕыһын түөртэ Аҕыһын түөртэ этэ холобура. Бу һэттуон биэскитигэ һэттуоҥҥутугар дылы аймахтыы буолбакка буоларгытын билбэт. Туох дьикти кырдьаҕастаргытый эһиги? Хайдах инник төрүччүгүтүн билбэккитий, биһиэхэ аны эппэккитий? Аны хаамай чугас аймам Таппахова Маайа ийэбитинэн. Ону мин билэр эрээри кини да аймар баспасах мин даҕаны. Кини тугунан эмиэ номгородова да? Оо, Гуреев. Ону буоллаан игин аккаан Гуреев буолуо. Э, уох, ол Новгородова. Тоҕо диэтэххэ, Новгородова ээ кини, Маайа. Кини мин ийэм бииргэ төрөөбүт балта Маайа ийэтэ. Өйдөөтүн? Чугас Петр эн двоюродный диин кини. Онтон Оттон Петр эн троюродный диэн ол это үһүс көлүөнэ Онтон аны убайын. Жукус Прокопьевич Гуреев аҕата Прокопий Гуреев мин ийэм соҕотох быраата. Ол учуонайдар этэ Тимирязевскай академия бүтэрбит Гуреев. Билигин икки кыыһа баар, биирэ Натааһа диэн ким эрэ куоракка нуучча быраас буолуо, биирэ ээ кырата Женя диэн, улахана Натааһа диэн куоракка саха кэргэннээх, прокурор да туох да кэргэннээх, бэйэтэ медик, сиэстэрэ да биэстэр да. Ол иннэ төрөөн ууһаан олороллор үһү Жукус дьиэтигэр кыыс. Уоннаттан эмиэ диэли Жив-курс диэн да. Жив-курс диэн этэ ону. Живой курс. Ону буоллаҕына Андрей дэппитэ. Бэ тохтооччу Гурьев уонна Новгородов туох уратылаахтарый? Туох сыһыаннаахтарый? Бэ тохтоо. Мин ийэм Болтоҥоттон кэлэригэр эбэм буолар буолла. Мин ийэбин кыра маннык кыыс оҕолоох эбит. Эп, ол кэлэн баран Гурьев диэн оҕонньорго кэргэн барар, Кыйыга. Эп, ол мин ийэм кэлэн баран эбэбит Кыйыга Гурьев диэн оҕонньорго кэлэн оҕолонор буоллаа дии. Ол Маайа ийэтэ. Мин ийэм бигэ төрө балта буолла ийэлэринэн. Гуреевынан буолбакка, ийэтинэн балта. Сөп. Оччоҕо Новгородова сыдьаана буоларбыт. Сөп. Онтон Ийэ өттүн. уол оҕолонор, эбэбит, уол Прокопий Гурьев. Ол үөрэхтээх улахан киһибит үһү. Ол кэргэнэ була Догдалова Өлөөнө эдьиийэ Сабараайкыннар аймах кыйып. Дыгдаалактар Сабараайкыннар аймах. Бэл доктор Дыгдаалта Сабараайкынна биһиэхэ сыһыаннара буолбатта. Хаан өттүнэ. Оттон ол Хайдах киһини ана аймахпын наһаа бэринэ дуо хайдах ту? Бээ тохто ол Дыгдаалова Өлөөнө этэр этэ. Оттон эн дьонум баалларыгар Жуккус ол мин ийэм быраата Жуккус аҕата Прокопий Болтоҥо кыйык кэрдигэр айас биэрэс тэбэйдэлэри атынан ынтан хаас күһүн кэһиилээх бараллар кэлэллэр эбит. Ону мин аҕам Оҕоной. Туох ол хоойо оҕонньор оҕотугар наһаа дьүүллээх ону күрэтэн биир оҕону Гурьевтарга ииттэрэ биэрбит Бүөтүр диэн. Эн бииргэ төрөөбүккүн Мин бииргэ төрөөбүппүн. Быраап буоллум миниттэн. Буолуо. Ол оҕо биэһигэр дылы манна Кыйыга Гурьевтарга иитиллэн баран хайын дьаарбайа барбыт төрөппүттэригэр. Ити торускаҕын туора тутар аха. Болтоҥоҕо ол баран өлбүт ээ бу сайылыы баран баран Ол биэстээх оҕо Ээ Гурьевтарга. Аны Гурьев диэн Ол суруй диэн хаан уруун айар дьиҥнээх хаанын быраатым буолла дии. Быраатым бииргэ төрөөбүт. Аны Аҕаҕына. ол Гурьев хаан Аҕаҕынан да ийэҕинэн эмиэ дуу? Ийэм оҕото буоллаҕа дии. Аҕан уонна ийэн оҕото. Тохто эн үһүбэх оҕоҕутун, онтон үһүс кэргэнтэнэн оҕоҕун өйдүүгүт Төһө дуу? өйдөөммүн. Отон анарааҥы оҕо оннук аа кини эн хаастыыта буоллаҕына Миэхэ быраап буолла. Ол ийэҕэ таҕар Дыктаалова биир Өлөөнө инньэ диир этэ. Үчүгэй баа уолу ииппиппит ол баран эһиэхэ өлбүтэ дии. Аны ити биир. Аны Гурьев Бүөтүр диэн суруйааччы баар эбит. Педучилищены бүтэрбит киһи Итиннэ хотугу улууска бэрт бу 20 сыл бэтэрээ өттүгэр 10 сыл анараа өттүгэр буолуо биир испанскай Испания кыыһын туһунан революционерка Испания кыыһын туһунан хоһоон суруйбут Бүөтүр Гурьев диэн бэрт чобуо суруйааччы таххан иһэн оһолго өлбүтэ диэн баар һэ хотугу улууска. Ол ол көлүөнэ буоллаҕына ити Хабараайкыннар, Хабаакыннар Бүөтүрдээх иҥин көлүөнэлэр буолуон сөп кини кинилэртэн балыс буолуон сөп. Ол уолу ииппит манастыыр Бүөтүр оҕонньор. Тулааһын Муоча ээ кырдьык эдэр эбит. Тулааһын Муочанан Монастырева Настаа уолбут иитимньи уолбут диэн. Оҕонньор икки кыыстаах эрэ. Тулааһын ийэтэ уонна Настаа Монастырева доярка. Ол кинилэр буолу уоллара уһуох буолан ол Гурьев Бүөтүрү ииппиттэр. Ол педучилищены бүтэрбит. Бүгүн технологы бүтэрэн куораттан, хантан эрэ куораттан эргийэн тыраахтар сыарҕатыгар буочукаларга, буочукалар быыстарыгар олорон бу эрэйдээх айаннаабыт, үөрэҕин бүтэрэн Болтоҥоҕо дуу, ханна дуу Чурапчыга да кэллэҕинэ манастыыр оҕонньор атынан баран уолун көһөрөн отон аҕалыахтаах эбит. Оруобуна оҕонньор бараары сырыттаҕына уола утары айаннаан иһэн оһолго түбэһэн оҕон өллө диэн оҕонньорго. Ол буочукаларга да? Ээ, төбөтүгэр кэлэн буочука түспүт. Утуктаабыт дуу, хайаабыт дуу. Ол хаһааҥҥы эрэ 40 сыллардааҕы сэрии кэннинэн кэнниттэн быһылаах дуу, иннигэр дуу хотугу улууска ахтыы бу бэрт чобуо оҕо Гурьев Бүөтүр диэн суруйааччы таххан иһэн эдэр сааһыгар суорума суолламмыт этэ. Ол биһиэхэ сыһыана өссө этэрэ? Отон Кини кимий биһиэхэ? Гурьевтанан аймах буоллаҕа буолуо үһү. Ой, барыта хайдах Мин билбэт буолан, мин үһү таамах баҕай. ким да миигин аймахаах мин билбэппин. Онтон бу Бүөтүр оҕонньор монастырыга Настаа баарыгар Муоча өлбүтүн кэннэ быһылаах. Тулаһын Муоча өлбүтүн кэннэ Ити Ньукулай Тулааһынап ийэтэ Муоча өлбүтүн кэннэ ону Ньукулай өлбүтүн кэннэ быһылаах. Итиннэ туох эрэ илин бөһүөлэктэн кэлэн иһэн оҕонньор кинилэргэ киирбит Тулааһынаптарга. Баҕар Ньукулай баара эбитэ буолуо. Онно хаатыска биэрэн ыыппыт. Өлүүчү кыыска аны бу оҕону мин көрөн бүтээм диэтэҕэ дии ол илдьэ сылдьыбыттар баччааҥҥа дылы. Эйиин да? Ол хаатыскаҕа бааллар Торуой Дьөгүөр ойоҕунаан. Сөп, биһи дьоммут. Ээ, аны Липпиэп Арамаан диэн Өрүүнэ бастакы кэргэнинээн. Оо, аха. Аны ол Дорҕоон конкурена, аха. Аны, аны ким? Ол Гурьев Бүөтүр. Уонна Липпиэп Арамаан быраата Уйбаан Липпиэп диэн кыйы. Ити элбэх Липпиэптэр Истэбин, аҕалар. истэбин итин аа. Алта киһи Бааллар бары. а, бу иирэ дьонун Онно эн баргын дуо? Оо, Ээ. бу ол эдьиийдэрим буолла Өрүүнэ Настасья уонна күтүөттэрим ону дьонун хаартыскатын ыытабын диэн. Ону биэрбэтилэр. Биэрбиттэрэ ото ыыттаҕа дии бу Отугун баар да Баар. Хаартыската суох буолбут дии. Тоҕо эрэ итини сиэрэстэппиппит ол сиэрэстэпмитэ баар. Олох эдэр Өрүүнэ, олох эдэр Настасья. Оччоҕуна тулааһын ботуруна биһиэхэ кимий? Отон Аймахта иити Холобур мин аймахпын иитэ сылдьыһыртам. Ити Ньукулай билбэт. Э, тулааһын ботурунан дьоно эн аймахын ииппиттэр. Муодьанытта тэҥҥэ ииттэҕэ Оччо тулааһынтакы биһи барҕа махталлаах дьоммут дигинэ. Холобура ол монастыры оҕонньор барахсан уола уох эрээри үчүгэй уолу иитэн учуутал үөрэҕин бүтэттэрэн баран ытыһын сотторута диэн кэпсэтэллэр этэ. Барыта хитим ээ, дьикти баҕайы. Тулаайах. Аны буоллаҕына мин монастырым Бүөтүр оҕонньор ону кэпсээбэт этэ. Бу дьиэ диэххэ. Хайа Бүөтүр? Толстуков тур эһинникеп тыл. Монастыра. Монастыра Бүөтүрдүүн өссө атын Ити персонаж. арааран бит. Сөп. Настаа уонна Мотуруона аҕалара Бүөтүр монастыря наһаа элбэх саҥалаах оҕонньор баар этэ Дакылаахха. Тулааһынама Мотуруона аҕата Монастырап диэннэ. Ээ. Аа, дьэ өйдөөтүм, дьэ дьэ дьэ. Монастыревалар диэн ити. Дакылаах Эй, курдуктара. сөп. Ол буоллаҕына арай Хоруодьа Халаакын диэни билэҕин да билбэтим буолуо. Ол былырыын өллө. 80 хаһыгар эрэ өллө Хабаакын. Тыараһа. Тыараһа. Кэргэнэ буола Оҕусярова Оҕусярова ким диэний? Катя диэн. Болтоҥоттон эй, туора күөлтэн арай мин сэттискэ үөрэнэ киирэр күһүммэр кэргэн аҕалла. Ол холуодьа. Туора күөлтэн. Томойолор аймахтара Хоруодьа тулаайах уол. Ону буоллаҕына Көллөр Көстөкүүн Собакин диэн тыла суох Ньукулай иҥин диэн бааллара, олор бииргэ төрөөбүттэрэ. Биир быраата буола Коркина Ира диэммин подругам. Кэргэн баран Чурапчыга олохсуйан ол Бааса өссө баара буолуо аҕыһыанын ааспыт мин бараската уончалаах ото кэргэнэ өлбүтэ өр буолла фельдшер кыыс манна үлэлии сылдьан кыйга үлэлии сылдьан холбоспуттара. Чэ сөп ол буоллаҕына арай ол Оҕочуараба Катя диэни хоруодьа кэргэн аҕалла. Ону мин хантан билиэхпин аймаҕым. Дьэ ол Попов Куонаан оҕонньор уонна Манастыырап оҕонньор хаан балтым бу сылдьар дии баран миигин туттаран истилэр. Ону мин былааннаҕым суоҕун хантан туохпуна хаан балтым буоларын билбэппин. Һөө, инньэнэн ол биир-икки сыл үөрэнэр оскуола кэллэх миисэ диин ити балтын дииллэр оҕонньоттор. Тугунан бастан эдьиийим буоларын быһаарбат эрээрилэр. Ол дьахтар бу быйыл өллө суруйааччы эмиэ. Ааптар мээлэ кыра тыараһалар кинигэ таһааттарда наһаа элбэх хоһоонноох, үрүҥ хара хоһоону 100 Таатта 100 сылыгар мин биир да хоһоонум таххыбата, ол дьахтар ини элбэҕи таҕыста. Ону былыргы Сэргэ диэн хоһоону мин ураты айас үчүгэйдик ылыммытым, аахпыта бэйэтэ. Ол, ол дьахтар омос көрдөххө наһаа миэхэ маарынныыр аны, киһи куттаныах курдук. Ону буолла этэр, бу өлүөр диэри этэ сатан өллө наар. Ити учуутал кэргэнэ буолан миигин аймаарҕаабата. Ону буоллаҕына мин Хаҥалаһова Дуня диэн эмээхин манна Хаҥалаһап Бааса Куоста ийэтин билэн Истэбин, көрөбүн. Остолобуойга үлэлээбитэ. Баар билигин даҕаны. Эн однокласснигын Кангаласова Варя диэн Билэбин ачыкалаах ол ийэтэ сөп. Красавица кыыс. Оттуган инбэлиит ыгырыһа Оо, оо, Кынтал диэн кыыс оҕото этий. Кынтал диэн кыыс оҕото этэ бутун инбэлиит буолбута. Баттаҕа иҥэн түһэ да инбэлиит буолан баран соҕурууну хотун эмтэнэн бэрт баҕайы боростуой киһиэхэ ити Балыктаахха Чакыр диэки олороллор. Үс оҕолоох, оҕото соҕуруу иҥин үөрэнэ сурахтаах. Куһаҕана суох олохтоох да бэйэтэ ыарыһах. Наадам учууталлаан биир-икки оҕону үөрэтэн пенсияҕа таҕыстаҕа буолуо. Нуучча тылын учуутала. Эт, ол Хаҥалаһа Дунятын мин ыйытар буоллам. Кини оҕочаар диэн эмиэ, эмиэ туора күөл. Дуня ити Катя Хоруодьа ойоҕо миигин наар үйэтин тухары улаханнык үөҕэн-мөҕөн да саҥарбатаҕына ити Өрүүнчүк миигин төрүт аймаарҕаабата, хаан аймаҕым үһү дии, туохпутун аймахпын мин. Мин бултаҕым ээ, уонна ол хантан кэлэн туора көлөр оҕусаатар мин аймахтарым буолар. Ким да миигин инньэ диэбэт. Ону буолла сирэҕэ сыбыс-сымыалаан ол оҕусуйардар хантан кэлэн аймах буолуохтарай, буолуохпутуй биһи диэбитэ эт. Тоҕо диэтэххинэ ол кыыс ийэтэ быһыылаах мин ийэм оҕо эрдэҕинэ курэттарга таххан эдэр эрдэҕинэ ол кыыс ийэтэ барыҥа тоһоҕолоох диэн ити кыйа сайылыктарыгар эбэтигэр дуу эһэтигэр дуу кэлэн сылдьар иҥин эбитэ үһү. Онно мин ийэм эмиэ эдэр дайаарка. Ол онон сиэртээн мээлэ этэллэр эбит диэбитэ ол эн аймаҕым буолбатах дии. Ону мин көннөрбүтүм ыһыахха кырдьаҕаска ыһыахтаан баран Катя эн миэхэ сүөдүн быһаар эрэ диэбитим. Бачча аас эдэр бэйэбит кырдьыбыт уонна наар эн миигин балтым диир үһүгүн, аймарҕаабат диир үһүгүн. Тыынаар эттин инньэ диэн. Катяҕа бэйэтигэр эттээн бара аһыы олоробут. Кыйылар бииргэ үөскээбиттэрин булбут аһыы олоробут уонна уол кэргэнэ истэ олорор. Миэхэ Катя быһаар эрэ, эн аҕа киһи миҥиннээр билэр буолан, эн биһи туохпутунан аймахпытый дии. Сөп. Ону бэйэтэ даҕаны быһаарбата. Оттон Гуреевтарынан дииллэр дии диэбитэ. Ону мин ол Гуреев мин Мааччаха иһэн ийэм була болтоҥо. Гуреевка кэргэн кэлбит эрээри мин ийэбин батыһыннара Чэ Мааччаха Мааччаха Мааччаханан аймаҕын эбит. Хаан аймаҕым буотах. Төрүт аймаҕым буолбатах ол. Кини манна Гуреевтарга сыһыана суох. Отон тоҕо даҕаны миэхэ киһи куттаныыр дылы маарынныыр ороҕор диэн. Отон маарынныыр. Оччо дьикти дии. Ол дьахтар буола бэйэтэ этэр Дьүөммүт да маарынныыр дии. Уонна кини хоһоонньут, мин хоһоонньуппун. Кини үөрээ уоҕар эрээри хоһоон суруйар, мин үөрээ уоҕар эрээри. Кини үөрээ иһиттэрэ кылаас, уонан ырыктар суруйар. Ото тэтэрбэт угуй, биэҕэ тугунан аймаҕай. Тэтэрбэт диэн Бүөтүр аймахтар, Торхоон аймахтар. Дьэ ол онно аймаҕар хаһа биир табаарыстаахпын Попов Баҕалай диэн арыылаах. Тыараһа кини ийэтэ Тэтэрбэ балта туохха 60 сыллааҕыта ол Арыылаахха кийиит буолан хүктэрэн кэлэн баран онно олохсуйбут эһини биири да оҕолоро билбэттэр. Ону буллаҕына дьэ Толстуговтар да Толстуговтар диэн кини ийэтэ эйигин уонна ити Артур Пиофанов Хүүрүк ийэтин дьэ аймахтыыбыт диэн миигин аймахынан эмиэ хордоон бүтэн. Ол Хордуохтара да дьоллууллар Ол буолла. Артур Пиофанов ийэтэ Чоруһаптар аймах. Ээ, ийэтин дьоно хаппыт ыраан дии. Уонна эмиэ биири этэллэр. Үһүөн үүтүкчүлэр эн ийэн, Феофана Артур ийэтэ, уонна ол Баһылай Попов ийэтэ. Тохтоо, ол Артур ийэтэ, тохтоо, тохтоо. Маайа диэн, оҕо даҕаны көрөрсүн, минтэн быдан балыс буолла дии. Хаппыт дьарааһын кыыһа ол. Хаппыт дьарааһын диэн буолуо Чооруһаптар. Чаһы уолунаахха мин оҕо эрдэхпинэ наар кэлэн хонор этэ. Ол ол кыыһа ол Маайыс диэн. Ханна эрэ билим баар буолуо. Сураҕа Сүүрүк Степанов ийэтэ үһү. Баар оттон хааскатын көрө-көрө ол миэхэ Э, мин ол кыыс дьүһүнүн билэбин миэхэ майгыннаабат үчүгэйкээн кыыс кынтал диэн этэ. Онон ити манастыыра оҕонньор ол Гурьев диэн суруйааччыны иитээхтээбитэ. Суруйааччы буолуо эбитэ буолуо оттон саҥа аҕыйах хоһоону суруйбут хотугу улууска таххыбыт иҥин былыр 40 сылларга быһыылаах. Уонна бэрт О дьэ эһиги ийэ аҕа буолаҥҥыт туох да киһиэхэ төрдүгүтүн ускутун үчүгэйдик быһаарбаккаҕыт бу Ээ, мин олоххутун быһаарбаппын түмүктээн эрэҕит. Көнтөөбөспүн мин. Оны Дьикти баҕайы. Ити этэбин. Бүөтүр бу хэт туоҥутугар хаҥа билсэ сылдьаҕыт. Ото бу манна да бары бииргэ сылдьыппыт суулаһан оттон оҕо ааспыт иһин барыта төрүт аймах курдук анаабатахпыт. Оны Эрэһиэнньигэ Роза диэн кыыһы кытта түмэ хуруйсан доҕордоһо аатаабытым. Эдьиийим баттаччаҕа. Ону буоллаҕына туох этэй? Ону мин этэр этим Макарова. Ким да миэхэ кыһамматаҕа, ону мин, мин да киниэхэ кыһам, кимиэхэ кыһаныахпыный? Ким да миигин аймаарҕаабатаҕа. Ону мин Таппахованы Маайаны аймах буоларбын билэр эрээри, ээ, мин сенаакка олорумтаҕа ким да миэхэ кыһаммата, мин да кыһаммаппын. Бу оҕонньор эмиэ оннук өйдөөх. Былааһаптар муҥутаан аҕай ол Күүстээх Уйбаан диэн мин үөрэнэрбэр аччык ыйдан Аптааҥка хаһаатынан сырыттахпына Ытык Күөлгэ муҥутаан аҕай Былааптар диэн уонна ити Күүстээх Уйбаан кыргыттары Уоһукап Аана аны бу Дьараана Бүөккэ ийэтэ Һуура эмээхин ол кыргыттар олордохторо дии ону ким да Аана миин Аана миэхэ наһаа туһалаабыта. ки Атаҕын тостубутугар ото оннук миин оннук бөҕөнү аҕалбыта дии. Быраатым оҕом сиэним дии дии. Ол буоллаҕына үөрэҕин бүтэрэн кэлбитинэн Оттон бу былааһаптар победалар биһини билиммэттэр дуу хайдах дуу Аана ыллаҕына хаамай хаан аймаҕым диир этэ дии миигин. Тоҕо ол былааһаптар эмиэ наар таҥараллар үһү үрдүк үөрэхтээх буолан биһигини улахамтыйан аймаҕырҕаабат. Хай төттөрү биир дьохсоҕоҥҥо ити мин уолум этэрэ Владик биир киһи суох биһи сыһыаммыт суох диэбитэ. Кини тоҕо эһи былааһаптар тугунан аймахпытый диэн ыйытар була мин уолум. Ону ол ханнык эрэ биир уоллара инньэ диир үһү. Мин соһуйа өйдөбүн. Мин аймаҕым Ылдьаа былааһап диэн баар үһү. Ону биһи анараа дьиэ олордохпуна биир дьахтар кэлэ сылдьыбыта аймах интернакка ыллар оҕобун диэн. Уонна манна биир үчүгэй кыыс бу оскуоланы бүтэрэн үрдүк учуутал буолбут этэ. Ол наар саҥарар үһү. Оскуоланы бүтэриэхпэр дылы учууталым даҕаны, дириэктэрим даҕаны биирдэ дьиэтигэр сырытыннарбата диэн. Онтон хаан аймаҕым үһү диир. Ол Күүстээх Уйбаан аймаҕа. Ото дьарааһына бүөккэ биһиэхэ кимий? Ото ол хуура Грязнухин хэмэн биһиэхэ кимий? Э? Грязнухин Сеня хэмэн. Отон бары си дьарааһына оҕонньор оҕолоро ол Суура эмээхин, Суура эмээхин иһи да Күүстээх Уйбаан кыыһа Дьарааһ Былааһап Күүстээх Уйбаан диэн бу оҕонньор абаҕата, аҕатын абаҕата, аҕатын да бииргэ төрөөбөтөх убайа да туга билбэт. Бииргэ төрөөбүттэр оҕолоро диэ. Оннук Оччоҕо абаҕа буолар. Оннук буолар. Ол оҕонньор биһиги ыал буолан Абдуллаахха дьукаах олордохпутуна бытыыкка хаччыта көрдүү кэлэр этэ, аарыма улахан. Түөрт, түөрт кырыылаах харылаах киһи. Ээ, кэлэр этэ улахан маҕан ону бу оҕонньор буллаҕына ити хаан аймаҕым дуу, ээ хаан аймаҕым үһү да ким да миин аймархаабата, кырдьаҕа аарымата бэрт диэн хоннорор этибит уонна Күүстээх Уйбааны. Эһэ. Ол чиэппэр күүстээх ини, сөп. Уонна биирдэ оһуккубай бытыка хаччыта биэрэн ыытар этэ оҕонньор. Хаҥа үлэһит буолаххантан биэ. Онно төһө улахан улахан киһи этэ. Мин өйдүүрбүнэн улахан адаарыйбыт киһи быһыылаах. Үчүгэй. Ону Дьөгүөр Ондуруһа миэхэ эппитэ ол күүстээх Уйбаан Былаап, ити дьохсоҕоннор эһээлэрэ Чурапчы Дүпсүн күүстээх Уйбаана кырдьан олордоҕуна тустан баран тэннэспиттэр игин үһү диэн кэпсиирдэр. Ол дьэ ити сиропка олохсуйбуттара, ону диэн кинилэр тэн үс биэрэстэлээх иргэтэ олоҥхо дойдутугар диэти аан бастакы эн диэн ити тутуллан олохсуйбутун ити хаан тардыыта, хаан тамайыҥын дии-дии дьэ миэхэ кэпсээн да бөҕө буолар этэ Ондуруһар Дьөгүөр. Ол күүстээх Уйбаан диэн биһиэх иккитэ хаста Онтон биирдэ ол дьиэбэ биир киһи кэлэ сылдьыбыта, дьохсоҕон былааба, хайаларын тугу эбитэ буолуо, ол билинэр этэ. Аны биһи кэпсэппиппин, мин кэпсии сатаабытым. Аны архивка Акыым Татаарынап диэн табаарыспынан көрдөтөбүн. Бу Таатта улууһа дьэ күүстээх киһи олорбута Былааһап диэн ити мин кини сыдьаана буолабын. Ол дьон туһунан бул эрэ диибин. Ону уһуоҕа диир. Көрдүү көрдүү сылдьар этэ, оттон баҕар булуо. Дьикти буолай. Ээ, ону мин була Эһи киһини да биир да оҕолоргутугар чопчу бу маннык-маннык диэн эппэккит хата. Мин бэйэм Уонна бу сэттэ сыллааҕыта кэпсэппиппититтэн билиҥҥи кэпсээнин уларыйан хаалар дии. Ким буоллаҕына эдьиийим Өлүүнэ даҕаны билбэт эстэн быстан хаалбыппыт бии Чурапчы туохпут да суох онно барар да наада суох. Биини Чурапчылар омуоһаптары барытын сиэбиттэрэ, эспиттэрэ дии, өлүүнэн инньэ дии. Мин ол өйбөр хаалбыт ол иһин миэхэ ким да суох, ким да суох хоргуйан өлбүттэр бэйэлэрин ночооттора диэн баран сапсыйан бүттүм. Хас ити Ванька билиэн-көрүөн баҕарар быһыылаах. Мин билиэхпин баҕарабын, хаама о Чурапчыга ара биирдэ бол Хатылыга Попов Дималаахы хоно сыттахпына бүгүн Кындаллары кытта болтоҥолору кытта кындаллары кытта Хатылыга бэтэрээннэр көрсүһүүлэрэ буолар. Эн хаал онно ырыаталлаа диэн миигин илдьэ бардылар. Эмээҕиттэр оҕонньоттор да бары мин ийэм Кындалтан төрүттээ диэппэр бары билэбит дии кэпсээтэ кэпсээбит. Кимнээх ийэтий? Төрүт да билбэт. Мин Кындалга сэрии иннинэ ытыы-ытыы сүүрээйдим. Биир эмээҕим бутун мунна хааны тоҕо бара-бара аттыбар олоролорун тугу эрэ кэпсээ да кэпсээ, кэпсээ да кэпсээ. Мин Биир оҕонньор эйиин көтөхпүт аатыра сыбыс-сыбыйна. Мин суох. Баҕа кырдьык Аҕам буолуо. табаарыстарым Макаровтар диэн бааллар үһү. Ити болтоҥо. Хэттиэби бүтэрэн баран Дорҕооннуур ыһыахха барбыппытыгар Дорҕоон бу болтоҥо оҕото. Ону болтоҥотун көрдөрө сылдьабын диэн илдьэ сылдьыбытыгар биир киһи Дорҕоон да? Дорҕоон. Сүөдэр эйиин илдьэ барар диэтэ. Болтоҥо да? Сэрии Хас? кэнтэ. Биир түөрт сыллаахха. Эйиин да? Болтоҥо дьэ барар диэтэ да. Ону кини туох сыһыаннаах чоп кыйы киһитэ? Болтоҥо дьарбай бардахпыт дии. Онно бастаан Өрүүнэ баар. Баар, харамайа олорон хаалла дии. Кини О, ыһыахха киэн эрэ бардыгыт да? Ыһыахха хаһыы буолан бардыгыт? Иккиэҕин билбэппит. Чэ дорҕооннуу бардыгыт дьэ? Ону буллаҕына бу кэпсэтэллэр дьоннор ким оҕотун идьэйдээн бу Сүөдэр дииллэр. Ону бу болтоҥо оҕото ээ, көһүүгэ барбыт Хоойо Охунааһай, көһүүгэ барбыт дьоннор балтылара Хоойо Охунааһай кыыһа дии. Ону буоллаҕына инньэ диир истээччи биир Макаров диэн киһи аатын билбэппин. Хитэ, кэл, эн аҕам мин убайдаасар убайым бииргэ үөскээбит киһим баар уох киһим этэ уонна биһиги Кындал эҥэр ханна эрэ олоробут, хаалаҥҥын биһиэхэ дьаарбай сырыт уонна Болтоҥоҕо кэлэн олоруоххун, олохсуйуоххун да сөп, хэтиэбит эрбит киһини Чурапчыга кэлэн үөрэн булсуохпут иҥин диэбитэ. Уонна атыгар олордо сылдьан Кындал Болтоҥо ыһыаҕа хара улахан да улахан микисакка ыҥырга олордубута уонна ыһыахха хаамтаран атын киллэрэн сэргэҕэ баайыар дылы олордо сылдьыбыта. Макаровпын диэбитэ. Аатын айыппатарбын оҕолума, аатын айыппатарбын дьүһүнүн да билбэппин. Уонна хас эрэ кыыстаахпын, хас эрэ оҕолоохпун, ханна эрэ олоробун. Хаал билис көрүс диэбитэ. Биир төҥүргэстээх биир дьоннор этибит, аҕам оннук табаарыһым доҕорум этэ дии. Бырааттаатар быраатым, убайдаатар убайым. Билбэппин ол курдук. Ону эдьиийбэр кэлэн кэпсиибин эдьиийим биири да сэҥээрбэт. Бол Чурапчылар биһигини эспиттэрэ, сиэбиттэрэ диэнтэн атыны билбэт. Онтон Кылаакын Сүөдэр билэн Билэ. Ол быраата Николай Маркович билигин баар. Ол ийэтинэн табыталлар, чөөрөйдөр диэн. Ол буоллаҕына Николай Маркович билигин көрбөт буолан эрэ сурахтааҕа. Николай Терепеневич кэргэнэ бастакы кэргэнэ Боккуойа эдьиийим бииргэ үөскээбит Кылаакыннар диэн торуойдарга иитилиннэхпит дии. Ол онно ол эмээхин Чөөрөйдөр табыталлар аймахтара эдьиийдэрэ. Пенсияҕа ол эмээхинтэн уонна Николай Марковичтан уонна ол Сүөдэртэн ыспыраапкаламмын 35 сылынан таххыбытым. Дьиҥинэн мин 32 тыһыллаахпын быһылаах билин аҕуһунум буолуохтаах. Ол эмээхин эппитэ Тиийбиппэр оо кыра үүччүк кэллэ диэбитэ. Түөһэйэн эрэр эмээхин. Дьиэттэн таххыбат. 32 сыллаах буоллаххына эн билин 82 буолар. Тоҕо? 81 буолар. Билин Ону буоллаҕына мин 13 сыл дии. Мин суруттарбытым эбитэ буоллар аҕуһун ээ отут үһүнэн ылбытым буоллар быйыл буолар этим аҕуһун. Ону бэйэм этэммин ыспыраапка ыллым ол. 30 арай архыыпка киллэрдилэр. Пепана ыыппыт Даайа диэни, сүүрбэһиттэн дуу хас сыллаах. Чэ барыта атын атын. Мин аҕалбытым диэн эйиэхэ биири этэбин куруук Дьокуускайтан мин аҕалбытым сүүрбэһиттэ сыллааҕы докумуону. Эй, хатайан кыра оҕо буламан билиэххиний. Архыыпка сылдьыбытым дии мин ол Пиапанова ыытан. Ону бараммын мин киирэммин ылбытым дии ол кумаҕын уонна аҕалан биэрбиппин эһи хайаабыккыт дии. Пиапановаҕа биэрбитим да эйиэхэ биэрбитим да. Пиапанова миэхэ аҕалбыта ыыппыт этэ отуота буоллаҕына. Ол мин аҕалбытым. Чэ буолбут. Ол үрдээ дьон. Киһи үлэтин сыаналаабаттар. Оҕонньорго биэрэн ыыттым. Ону Омова Дарья Федотовна диэн. Эй, отон Афанасьевна диэн. Амосова Ирина Афанасьевна диэн аҕалбытым мин уонна икки 1927 сыллаах диэн аҕалбытым. Ирина Афанасьевна диэн. Ол Өрүүнэ, ол Өрүүнэ. Оттоҕо мин Дарьяны аҕалбатаҕым, мин Иринаны аҕалбытым. Оччоҕо эбит. Пепанова ыыппыта Дарья диэн этэ, ону ытык күөллэр буоллаан эппиттэр. Ас муодата Араспаанньата эрэ баар дии, төрөөбүт сыла эмиэ атын, аата эмиэ да атын, ылыммаппыт диэбит. Онтон бардым. Хастым этэ кырынаммын пенсия таҕыстым уонна ыспыраапканан таххаҕын диэбиттэрэ ол кылаакыннар туоһуланна. Ону эмээхинтэ киирэ ыйытабын, харысыан эммин хас сыллаахпыный, 33 сыллаах буолуохпун сөп. Ойуо бile таххан кэлэр 33 сыллаах, ол онно эрэ ханна эрэ бортоҕо хайра бааһа этэ. Харысыана эдьиим Өрүүнэ көһүүттэн кэлэн баран аап, ааппын эмиэ Өрүүнэ диэбит. Оскуолаҕа бараары 37 сыллааҕын оһолуппут. Онон оскуола үөрэммиппин. Эрдэтээҕи оҕолору ылбаттар эбит, кырдьан хаалбыттар диэн. Чэ, ойуобуна тахха кэлэр. Оччо 37 сыллаахпына. Ойуобуна диир, барыта уол түһэн билимэхин. Онтон кэбис дьэ эрэйэбэт буолсу. Кылаакын уол оройуоҥҥа үлэлиир киһи Кындалга быыбарга олорор эбит. Ону мин бу кыра үүнчүк кэлэ сылдьабын наһаа эрэйдэнэн пенсияҕа сатаан барбатым. Кындалга бараадьытын ээ? Суох. Кындалга Ньукулай онно олорор эбит. Үһү. Быыбарга. Үһү буолбатах. Төлөпүөнүнэн кэпсэттилэр. Кыттара үтүгүрэхтээх кыргыттар математиктар Чурапчыттан манна кыра үүнчүк кэлбит эйиэхэ наадыйан. Ону хас сылынан ыспыраапка көрдүк кэллим, кыайан таххыбатым бу үһүс кырыным. Аатым да суох, сааһым да суох, өлүүнэм да биллибэт, маайам да биллибэт, таайам да биллибэт диэтим. Ону буоллаҕына тоҕо эрэ Омосова Варвара Афанасьевна диэн баар. Тыыннаах өлбүтэ бэлиэтэммэтэх уол. Ол 37 сыллаах. Ама наһаа оннук эдэр буолбат буоллаҕым дии. Ону мин итини ылыммаппын диэтим. Оччоҕуна мин бэйэм ааппынан хаалабын Иринанан уонна баһаалыста сылбын ыспыраапканан хомуйсаммын баҕаллым диэммин арай заахсаа тиийбиппэр онон биэрдилэр 35 сыллаах ону сыллара муммуттар бары Оту бастакы күнэ. Ортоку бастакы Ыһыл хабыллар хабар тото буолар. Инньэ дииллэр уонна буоллаҕына Көһүүгэ барбыт дьоннор оҕолоро биир да билбэттэр, бары ыспыраапканан бардылар, ону ким да тутуспат. Ону мин 33 сыл диэбитим буоллар билин уонна Буолаҕын. буолар эбиппин. Уонна арааһа ол кырдьыктааҕа буолуо. Уонна кырдьыктааҕа буолуо. Сүөдэр этэр этэ кылаакын, эн улахан этин Аанчыктан диэн. Этэбин дии. Онон буоллаҕына бэйэм баттанным. Онон эн икки сылгын сүтэрбит бабушка эмээхин буолаҕын, онон дьэ бу кэпсэтиибит манан түмүктэнэр. Суох, ону архыыптан көрдүөххэ сөп дуо диэн. Ону аны аатым суох, аатым Өрүүнэ буолбатах буолуохтаах. Мин буллаҕына архыыпка сылдьыбытым. Пиапанова эн кыттыгастаах сылдьыбытым, онно киирэммин быылга биир дьахтартан хайааммын аҕалбытым. Ону өссө кини уон кыбаартар диэки ханнык эрэ ыскалаакка эмиэ ыыта сылдьыбыта. Онтон ороон таһаараннар кумааҕы биэрбиттэрэ. Ол ону мин ийэхэ суруйан аҕалан манна хайаҕытыгар эрэ биэрбитим. Эдэр сылдьаммын, филармония аҕа сылларга. Онно аҕалбытым 1927 сыллаах Ирина Афанасьевна Аммосова диэки Уу, маны ылбаппыт чэрдэхэ өһүргэнии баа булбуккут дии. Ол өлүүнэ буолуо. Оо, Өлүүнэ Араайын оннук да бу очоҕуна оҕонньоргуту эһэттэ сылаҕа булаан билигин аҕа 15-кинэн эҕэрдэ хас сыла үрбэһэттэ сыллаах улахана хаһан буолар даа дьэ. Ону Өлүүнэ буоллаҕына 16 сылынан Аҕа уон биэһин буолар ма. Дьэ аҕа уон биэстээмээх. Чэ онон 35-тэ буоллун ээ. Тулаайах сааһа биллибэтэ баар дьыала. Ото уһуох уонна кылаабынайа ол мээлэ 35-инэн биэрбиттэрэ ол Марков Марковыстар кылаакынна. Оттотунан Оруобуна ыллахтар. бэтэрээнҥэ хаптан хаалбыппын. Бэтэрээннэр тыл онно уһуох. Арай бэтэрээннэр дьэ 35-тэрэ 36 буоллаха мэлийэҕэ. А? 36 буоллаха мэлийэҕин да бэтэрээн. Мэлийэн бу куостан аатынан 36 ыл биһигиттэн аҕыйах ый балыс таххыбатах. Хас мунньах аайы ону сырата быстыа дылы. Сөп дии, токуйда хомойор буолар. Ити тойон Биапановтарга ээ маасанан пенсия тойоно быраата убайы быраата дуу. Онно бу мин дьиҥнээх бэтэрээн сэриигэ баран аҕам өлбүтэ барарга үстээх этим. Бу дьоннор була бу сыл аҥарара аҕалар да бары бэтэрээннэр. Мин була тугум да суох. 36 сыллааҕы бэтэрээн гына оҥорун диэн туруорса сылдьаллар. Отону хокуон? Аны Бурдугун Устапаана эмиэ онно маарынныыр. Киэр кинини 37 балаат. 36. Аны Отун Мэхээлэ 35 үһү дьиҥинэн, дьиҥнээҕинэн ону аармыйаҕа барымаары 36-нан сырытылбыт сирэҕэ өллөхпүт. Билим бэтэрээн буолбут буолуом этэ дии. Оҕо баттанан сылдьар. Ханта көннөрүүй? Тулаайах дьон эйэни барыта оҕото харааччы иилии. Отуол эрэ, ол иһин бу кэпсэтэ сатыыбын даҕаны о дьэ бутуйарын ити хороҕор аны Новгородовын эбэлэрин дии сылдьар буолан хаалбыккын. Эһэн эһэн. Бүөтүр уонна эһэн эһэлэрин бииргэ төрөөбүттэр. Өйдөөтүгүт да? Ийэбит, ийэбит аҕалара. Эһэ. Оны эн була эбэлэрин, ол иһин бутуйаҕын. Ийэбинэн була ол Гуреевтар. Таппаахаба ийэтэ боруоста красавица эбитэ үһү. Хаамай харалара кыралара мин ийэм эбитэ үһү. Кылаакы Үөдэр инньэ диир этэ. Уонна ийэм курдук наһаа тиэтэллээххин. Үүт эрийэ туран арай үүппүн дэлби тохтум. Оруобуна ийэм курдук хамнанаҕын. Ити тоҕо сиргэ үүккүн тохтун, кытахтан. Наһаа тиэтэллээххин иһинэн-таһынан туттаҕын. Оруобуна ийэм курдуккун диир этэ. Онтон Сүөкүлэ диэн балта, ийэм балта, ол Гуряптыкка кэлэн баран оҕоломмут эбэм. Ол буотун улахан дьүһүннээх, кырасыабай дьүһүннээх, үтүн дьүһүннээх, ити Таппаахова Маайа ийэтэ. Итинник уһук Маайа буолуо, уһун Маайа улахан суһуохтаах Маайа этэ дии. Маайа улахан уонна Оо, суһуоҕун иҥин кыргыттарга тараана тараата киэһэ оһоххо олорон. Уонна аны Онно ол дьэ, Гуряп диэн онно да киһи үчүгэй баҕайы этэ Маайа. Прокопий Гуряп диэн Балай эмэ үөрэхтээх туох эрэ интэлигиэн киһибит. Ол дьокуус уонна Бааса диэн икки уола хаалларбыт киһи. Ити Таппааҕап Дьөгүөр булла Маайа оҕонньоро. Ээ, ол күтүөт булла биһиэхэ. Ол биһиэхэ күтүөт. Ол киһи эдьиийэ да ити Екатерина быраата. Аа, бииргэ төрөөбүт эдьиийэ уонна Ойуунускай уордьан биэрбит киһитэ да ити. Оттон кинигэҕэ эмиэ баар итини ааҕа. Оннук, оннук этэ. Одьостуругу эмээхин этэ. Наһаа иһиннилэр дии ити дьон, ити аймахтарбыт. Аны буоллаҕына милиция эбит, суоппар эбит. Туох баар хотунан үлэлээбит. Оо, маны баттаҕа манна кырыктаран миһэ. Партия боҕо. Кэл манна Витя Влас. Туора армия сылдьар киһи курдук. Төлкө. Дьэ уонна чаас аҥара ааҕабыт онно утуйабыт. Дьэ тураммын ону мин дьэ доргуччу ааҕабын. Сүөдэрдээх Маайыс аттарын миинэн баран истилэр. Эбэт диигитирдик. Ону Маайа дьэ баттаҕын тараанар Улялаах ити өлбүт кыыс ким этэй? Дуня. Дунюскай улахан баҕай кылааска үөрэнэллэр. Мин ону чоргуччу аахтааҕы ол эмээхин. Онтон сарсыарда Витя тур, остолобуойга бар. Бэйэлэрэ күөччэх дьиэ олороллор да миигин аһаппакка мин остолобуойга барабын. Тапаахаптар ити эн аймахтара. Суоттаахтар. Ону күөл уҥуор тиийэммин ол тиийэммин остолобуойга бара сылдьан оскуолаҕа барабын. Харахпар барыта күөччэх. Ити Өлүөсэлээх дьэ ким бокуонньук Өлүөскэ быраат уонна ким этэ Куочук. Убайа. Куочук. Куочук эмиэ суохха Красная Якутия буолла. Сэллик буолбут. Дьэ онно дьэ ол тардаларын иһии олороллор бары дуднялар иҥин. Мин кып-кыра төрдүс кылаас оҕоту тарда иһиппэттэр, чэй да куппаттар. Таххан ол суумкабын ынырык куһаҕана. Күөлгэ тыал боҕо, ону там не там не оскуолаҕа барар. Бу туох хэттуону сылларга да бу туох этиэхэй да суккураан дьыла һэрии сыла буоллаҕай да. Онтон Оннук эрэйи көрбүт оҕобун мин. Мин хэттиэбитэрбитим да миигин ыҥыран ыллылар. Хуруйбуттар. Ким Пилатов Охоноонобус Таппаахап эмээхин былыр бииргэ эбиэттээбиттэр үлэлээбиттэр манна. Ону кэнники истэн ол эдьиийим Маайа миигин уруу аймарҕаабакка ылан баран сэттис кылааска тиийбиппэр буотук хаан аймаҕым эбит дьэ элбэх аймах суох кэл биһиэхэ олор үөрэн диэн этибит эбитим. Арай үөрүүнэн тиийдэм оройуоҥҥа ахсыс кылааска тиийэ ханна да олорор сир суох олордум. Оо, Дьөгүөр муҥнаах киэһэ аайы билиҥҥи арыгыһыттар курдук киэһэ аайы итирик кэлэр. Уу, Ата наһаа Екатерина эмээхин маадынна? баар. Уонна ол устурууга өһүрдэ этэ диитэ. Дэ тохто. Ол сылларга суох этэ. Ханна эрэ хоту үлэлииһиттэр эбит эмээхин. Ол иһин буолуо. Ойо кэлбитэ. Ону була дьэ түннүгүнэн Маайа оҕонньорум манаһан кэтэһэн итирэн кэлэн токуттана. Ону мин наһаа бааһы көрдүм. Аата барыта олоҕум эрэйим баа, интернакка тиксибэккэ эрэй бөҕө. Ээ, пахай, олоруохпун төннүүһүбүн диэн аат. Киһи итирик киһи кэлэр дьэ бааллыы күллүүр буоллаа ас-таҥас суох, төрүт тиийиммэттэр элбэх буолуо. Онно эмээхсин суох эбит, төрүт тиийиммэттэр. Маайа букайа ханна эрэ остуора. Онтон буоллаҕына ити ровно Онно кинигэ кимнэ оҕолор уохтар буолла, Дунянаайын уохтар. Ээ, бааллара буолла. Кыра оҕолор бааллар ити буолла. Баанньа баара буолла, бион Баанньа сыллаах. 12 кыыс. Уля хантан баар буолла, Уля бион түөрт сыллаах, үс сыллаах. Бион түөрт сыллаах ахсыска тиийдээм дии. Оччо бааллар эбит. Эһээхи кыра маннык бааллар. Онтон буоллаҕына Иннокентий Афанасьевич Косарев онно түбэстим мин. 128 оҕо үөрэнэр биир Бырдыылы. кылаас Бырдыылы. Онно буоллаҕына Өктөөп саҕана Өктөөп иннинэ интернат аһыллар эбит. Ким хайдах туох усулуойалааҕын барытын суруйан ылла. Молодец. Ону мин төннөн кэлээри сылдьабын. Тоҕо да хаатыкым да сыылыкым да суох. Дорҕооннор Аммаҕа сүөһү көрө баран хаалбыттар. Ону мин тоҥон тоҥуу хатыы буолан барда. Тапаха Маайалаах олорун киэһэ итирик итиэрдэ хайа дьон ыныах бэйэтин. Оҕолор эмиэ төннүүтэлииллэр иҥин тулаайах оҕолор. Онтон интернат миэстэтэ уже көрүллэн фронтовиктар сэриигэ сылдьыбыттар оҕолорун көһүү оҕолорун ылбаттар. Онтон буоллаҕына Никита Афанасьевич барахсан ким туох кыһалҕалааҕын кистээбэккэ бары этин туох ыалга олороҕун Омуоһаба, туох ыалга олороҕун Омуоһап, туох ыалга олороҕун, туох дьоннооххутуй, ийэҕит, аҕаҕыт туох үлэһиттэрий барыта суруйан ылла. Ону мин Папаахтарга олоробун арыгыһыт дьоҥҥо дьиэбэр бараары сылдьабын диэм да диэбэтим. Улахан баҕайы кыыс, сиппит кыыс, баллайым олорор буоллаҕа дии. Ону Хатылыкова Зина, Хатылыкова Кисиэнньэни билэр буоллаҕа. Хатылыкова Лиза эдьиийэ мин саастыыта ахсыс күнү сытыы да сытыы. Сэттэ Хатылыков оҕо тулаайах хаалбыта Чычымахха. Ол бухайа турда. Ол миэстэтин Уонна эттэ, миэстэтин биэриэ дуо? Бэйэтин тырнаакка наада буолла. Бу муоһаба ахсыныы диэки бараары. Ээ, кини этэн биэрдэ. Ээ, тоҕо диэтилэр. Үөрэнэр условиета суох. Молодец. Иһэр баҕайы дьоҥҥо олорор, хаатыҥката суох, теорийката суох. Ханна да олорор сирэ дьиэтигэр барар диэтэ. Иннокентий суруйан ылла. Хас да оҕону оннук бэйэ-бэйэбитин этиһэллэр. Бу кини условиета уонна бараары дьон эти саҥарбат, иирэ саҥарбат. Өссө манна миигин бу этимэ диэн анньа олорор, иннэнэ олорор диир. Ытыы да ытыы ол. Бэйэтэ тулаайах бурҕайа илдьэ тиийдэ баахла. Хатылыкова Өйдөөтүм ээ. Зина балыыһаҕа хопкуостаан баран пенсиятаххын өлбүтэ. Арый эр киһи курдук оҕус Эр киһи бороос ол кини ырыаһыт уонна. Билэн, билэн. Миигин быраатым диэччи Һэп. Ол барахсан инньэ диэн Арай нэдиэлэ буолан баран Омуоһуба учительскайга барыан үһү диэтилэр. Ону кыйа оҕолорун барытын испииһэктээбиттэр сыымайдаан-сыымайдаан кыйа оҕолортон миэстэ таһаараары. Ону Белина Андросова Мария Степановнаны билэр буоллан барахсан. Андрей Андросов кэргэнэ. Баар буолбат да билигин Ытык Күөлгэ кырдьаҕастар сэбиэттэрин председателинэн 15 сыл үлэлээтэ. Былырыын бочуок оҕоҕо таһаартаххыта. Ол буоллаҕына Оччолорго Биэлинэ. Биэлинэ Морууса эн тоҕо интернат, толору интернаттаах эрээри иһирдьэ киирбэккиний? Ону мин манна дьонноохпун Хаҥалаһаптар. Аҕам дьонноро бааллар диэтэ. Кыйылар. Оччо интернакка наадыйбаккын дуу? Оттон продуктабын ыла-ыла ол дьоммор олорон үөрэниэм, үөрэнэбин диэн саайда. Оччоҕуна оннук буолбат Маруся. Бу биир, биир тыараһа кыыһа аны алаастан сылдьабыт иккиэн. Бу иирэ бараары сылдьар эбит. Тас интэринээттээх уонна ыалга кыайан олорбот. Дьиэтигэр бараары сылдьар. Оччо эн тас интернакка көһөҕүн миэстэҕитин атастаан. Кини сэрии оҕото, сэрии тулаайаҕа. Фронтовик оҕото буолан иһирдьэ ылбыт. Ону киирбэккэ сылдьар. Оччо иирэҕин миэстэҕин атастаабыт биэрэбин диэтэ. Төтөлө суох. Мин хас интернакка хаалан бу кайык уонна хара килиэп бурдук саахар диэбит курдук. Интернакка киирдэххинэ хаатыкка таҥас бартын биэрэллэр. Иирэ тулаайах кини киирдин мин ийэм төрөппүт ийэм баар мааччах аҕам баар диэтэ. Ийэм интернакка иирэ хаалбыт. Ровно ылалларын кытта бардым. Эдьиийим Лөксөкүнэ онно буолта улахан ыарыһах Дуня. Һэллик тыҥатын оҥотторон кэллэ. Барыан суоҕа этэ, соҕотох балта буолаҕын, ити тириксик киһиэхэ эдьиийгин быраҕан бараҕын дуу диэтэ. Ээ, ону мин үөрэниэхпин наада, хаатыккам да, чуолуккам да суох, булугар ыраах иттэн, күөл уҥуохтан кыайан үөрэммэппин диэн баран хаалла. Оттон ол оннук условия дьэ миигин оннук анньам биэрбит эбиккин бате. Поптур буолбут тихатылааһын. Оттон ийэлээх аҕалаах оҕону оннук гына сырыттахтара диэбэт буоллам. Тиэм буолуо учууталлар оҕолор. Дьэ да элбэх хасыарда аччыктаан киэһэтин ити биирдэ эмэ суора сиэтэллэр. Наһаа устуруга этэ эмээхиннэ. Ити ити кыра оҕону аны мастарын иҥин кыстыыбын эдэ ити оҕолордообутун үчүйдэ хаардарын күрдьэбин иҥин биэрэбин иҥин бустарын кирдэрэн биэрэбин. Баанньа уоҕа этэ тоҕо эрэ. Ону ити куочук кэнники этэр этэ. Эдьиийбит баар буолан биһи Баанньа диэ. Куочук инньэ диир этэ. Эдьиийбит баар буолан орто оскуоланы олох чиэстээхтик, суобастаахтык бүтэрбиппит. Кини уоҕа буолан биһи араата бары уулусса да дьоно Эйигин этэр дуо? Тоҕо Екатеринаны этэр буолла? Аа, Екатерина. Таппаахабаны. Это оннук. Биир муостанан хаамтарар этэ. Саараама оҕо буолан биирдэ киинэҕэ ыытта да саасыы. Оннук гынама сүүскэ китаспыта миигин Өлүөсэни уонна Куочугу тай хайаһардарын быдьаан бараммын тэлгэһэҕэ үүрбүппэр ытаан ньалхарыйан Өлүөсэ онно миигин маннык сүүскэ анньыбыта. Сатаан үүрбэттэр, ону мин ылама кэтэммин көрдөрдөөн дии мастер-класс онно сүүспүн анньыбыта ол эмээхин. Ону Дуня эмиэ хомойор эбит этэ. Наһаа суругай. Биирдэ даҕаны кыргыттар курдук биэчэргэ ыыппат. Ааҥҥа бүөлүү турар үһү. Утуйдаҕына, ханна эмэ атын хоско утуйдаҕына, маамалара уоран, атах сыгынньаҕын кэлэн тамнан баран, таансыга биирдэ эмэтэ бараллар үһү. Билбит буоллар дьэ сарсыарда киэҥ кыргыһыы эдьиийдэрэ. Сидиди курдук этэ. Бэр оччоҕун ити Таппаахаба Екатерина. Укалидах ону инньэ диир, миин киин да аймаархаабат диир билигин. Ону эн дьону миин аймаархаабатахтара диэн тылбыт. Бүгүн кэлэ сырыттылар арба. Наһаа уука хоп-холуочуктар иимитириттэ. Эс Назар успасымын дии. Буолуон уонна алба тапаха баанньа үһүөт. Боруоста ону хадьыластаан маннык дьэ дьаабыланан бу хостон таҕыстым. Онно ити Дурпуфунан ол Лукашевскай диэбитин элиминиэйдир этэ. Оруобуна ас буһан турар кыра эт, кыра. Ону була аһаттыбыт барыларын кыра аһы. Ону мин олох кыаммат эбиппинэ былырыын күһүн. Маннааҕы хойут. Ынах эрэ хотоҥҥо киирэн ону улахан ынахпын манна киирдэ ону эккирэппиппит тыы үчүгэй да ынах диэтэ ууга. Ону ыл баһаалыста хаччыга ыл. Кыра уолум массыына ылаарынар хаччыта уо хаччынан көмөлөс диэтэ. Ону биэһин тыһыынчаны биэриэхпитин баҕарабыт ону бынаҕа ыл диир. Ону Наһаарыт да кэпсэт, биһиэхэ сүөһүрбэх, эп буолан сүөһүтэ ылан туттарыахха диэри буолар. Ону итириктэр, ол итириктэриттэн кэпсэтэн хаалбыт. Барылара итирэн бааттара. Ол онно эппитэ бука миин ким даҕаны маарҕаабата дии. Убайдарым бары өлөн сүтэн бүттүлэр дии. Уу кэлэрэ диэн үчүгэй да этэ. Билигин оттон Муттаарыйан дьэ кыыс да кыыс этэ. Билигин иккиэн олороллор да ол домашнай иһээччилэр дииллэр. Тоҕо олороллор это пенсия эҥин баран бүттэхтэрэ дии. Да, таппааҕаттар дии. Аны Дима уола Дима хайта кэлэн баран биһин бэккэ өрүһүнэн кэргэннэнэн оҕолонон үлэһит буолан баран өллө дии. Өлбүтэ. Биир уол Үстүөпэ диэн уол балыырга киһини өлөрөн буолтун. Доруоснайдар бэйэлэрэ өлөрөн бараннар ити оҕоҕо балыйан эһэттэ баран кэллэ. Толору олорон. Бүөп. Тоҕо? Аа, Үстүөпэ диэн. Бүөп диэн. Оту Үстүөпэ диэн бэйэлэрин быраастара угуттан булбуттара. Үөһэ тэстэн тахха. Тыаҕа дружбистыһыртахтара диэбиттэр. Ол бүөп диэн ол. Ээ, бүөп диэн ол ээ. Ону паарка муостатын анныгар бөххө кэлэн баттах көстөр үһү. Харалааппыйа бигэр иэлэбис диэн быраас уол ааһан иһэн буор булааһа этэ билигин буолла билигин тут диспансер главный быраас. Улахан уҥуохтаах ааһан истэҕинэ бөх мас от быыһынан баттах көстөр үһү. Өйдөөн көрбүтү өлбүт киһи сирэйэ. Үөһэ тэстэн таххыбыт хаһан түспүтэ биллибэт. Убайдара онно ол тыаҕа дулус иһиттэн ол кэлэн аргыый иһиттэн түһээхтэтэ бүттэҕэ ол. Ону балыыһаҕа көрдөрө олордохпуна арай Баанньа баар, Үстүөпэ баар элбэх туохха сылдьаҕытый диэбиппин истибэтэҕиҥ дуо? Үстүөп ууга түһэн өлбүт онно докумуон ыла сылдьар. Ити аймахтарбыт ити дьэ иэдэйдилэр. Чэ, осонун аймахтаргын үчүгдүк кэпсиэххэ. Биһи оҕолорбутугар иһиэннэрбитигэр наада. Ону билиэхтэрин наада. Ээ, Хайдах баалларына куһаҕан буоллун, үчүгэй буоллун. Туумел аймах Марта та аймах наатылах инньэ Мин аймахтары барытын сөбүлүүбүн, ол иһин көрдүүбүн.